Kadi ipun nénten uning. 102 mangkin. Ini panjang nih. Ya, potong-potong ya. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Dan mereka mengikuti apa yang dibaca oleh setan-setan pada masa kerajaan Sulaiman. آمنوا فتنتهم فلا تكفر. Titik. Padahal keduanya tidak mengajarkan sesuatu kepada seseorang sebelum mengatakan. Hilang karena ada di depannya kan ya. Gitu. Sesungguhnya kami hanyalah cobaan bagimu, sebab itu janganlah kafir. Sesungguhnya kami hanyalah cobaan bagimu, sebab itu. Ya Allah. Ya. Terus? Dan sungguh sangatlah buruk perbuatan mereka yang menjual dirinya dengan sihir. Sihir. Satinut antuk napi sané kawacén olih sétan-sétan dumun duké jaman kerajaan Sulaiman. Sulaiman punika nénten ja kafir, nanging sétan-sétan punika sané kafir. Ipun ngajahin sihir marep tekéning i manusa, tur napi sané katedunang majeng ring kekalih malaékat ring negeri Babilonia, inggih punika Harut miwah Marut. Kasujatiannya kekalih malaékaté punika nénten nguéhin pangajah-ajah kapining pawong sadurungé mabaos. Maka sujatiannya déwékku cobaan dogén marep tekéning déwékmu, ento mahawinan déwékmu eda dadi kafir. Mahawinan ipun mapangajahan saking kekalih malaékat punika, napi sané prasida masahang anaké sané sampun marabian. Ipun nénten pacang prasida nyengkalén pawongan antuk sihir ipun, sajawaning wénten nugra saking Allah. Ipun sami melajahin paweruhan sané prasida nyengkalén. Terus? Tur nénten ngawéhin kawigunan antuk ipun. Pun, ya. Miwah sujati, ipun sampun uning, sapasira ja numbas nglarang sihir punika pasti nénten akhirat. Tur sayuwakti kalintang kaon parilaksanan ipun sané ngadol déwék ipun antuk sihir, prada ipun uning. Lengkap ya. Wassalam. Wassalam. Ayo, ayo. Wassalam. Waktunya sudah habis.